Den transcurso di fin di siman tabatin hopi keho di molester di huma den area di Noord. A logra identifica cu e huma tabata origina for di Gavilan, e sitio cu Serlimar ta usa pa deshaci di cierto desperdicio. Nos colega Nelson Speed Andrade tabata na e sitio awe meinta y a file e siguiente reportahe. Un bia mas danki coleganan, nos ta aki for di e dump di Gavilan. Esaki ta caminda e Calbas, ya buriba di Calbas bin patras. Caminda cu den fin di siman e lugar aki tabata masha den noticia, pero no solamente den noticia, pero un molester ke tabata causa pa henter e area den esnan cu ta biba pabou di dje, y e problema aki tabata bay te den e area di hotel, pasobra mi mes tabata e banda y a sinti efecto di e molester cu e huma, e candela cu tin na Gavilan tabata causa. Y si bo mira bon patras, bo ta mira hasta e hotelnan den background di trasnan ta duna bo indicacion den ki direccion e huma aki, e molester aki tabata bay. Mientras tanto, mirando e situacion cu a presenta, y ta worde investiga si ta un candela intencional of si ta un candela kico a pasa, probablemente lo worde cendi y ta cos cu no mag di pasa aki riba. Y nos a conversa cu Lionel Cruz, Rupi Rupi, di kende ta traha den e departamento di mercadeo tambe di Serlimar, y e ta bay splica nos un tiki kico ta e situacion y por lo pronto kico lo bay sucede cu e dump aki. Señor Cruz, un feliz merdia. Merdia, bon dia tambe, Speed tambe, masha danki pa e espacio. Den berdad, lamentablemente nos a confronta cu e candela aki for di djabièrnè cu a tuma lugar. E tata wordo domina, ta pa cu santo, pero sin embargo esaki no por a logra riba djasabra caminda e candela a bira masha grandi mes, incontrolabel. Y mi tin cu bisa cu nos a ricibi masha hopi keha pa e candela aki pues na landfill Gavilan. E ta un landfill caminda cu desperdicionan no toxico ta wordo tira riba dje, e caminda cu nos tin construction waste mas tanto y tambe mata ta wordo tira. Sin embargo, esaki ta bou di investigacion mirando kico por ta e causa, ken por ta esnan responsabel cu a ocasiona e candela aki. Mi tin cu bisa cu lamentablemente nos a dicidi e ora ey pa cera e servicio aki pa publico. Nos no ta ricibi ningun truck di ningun compania pa tira e construction waste awor akinan. Solamente nos ta pidi un poco pasenshi pa nos por tin claridad ariba e parti aki. Mientras tanto si e servicio na landfill Parkietenbos ta keda habri y despues di un proximo aviso nos lo bay ta anuncia ki dia Gavilan por habri su portanan bek atrobe. Pero awor akinan Candela a wòrdu dominá, e ta tapá ku santo, pero sin embargo e ta sendí ainda i si nos tira kualkier mata riba dje e por okashoná atrobe ku e kandela por wòrdu sende. P'esei nos ta pidi un tiki mas pasensia pa esaki di parti di Selimar. Bo sa e hopi reakshon di bisiñanan òf esnan ku ta biba mas pabou, hotèlnan tambe notifiká bosnan? Korekto, nos ta risibí yamada for tur parti, di sekshon hotelero tambe. Durante wikènt nos a haya yamada kaminda ku turistanan tabata keha ariba e huma ku ta kousa molèster. Sin embargo, nos a traha masha duro cu nos team y tambe yamando danki na e cuerpo di bombero cu a brinda asistencia pa asina nos por a logra controla e parti di di hopi afecta Calabas y tambe nos ta mira Alto Vista, full e parti bay abao na North Palm Beach e huma tabata un molester hopi hopi grandi. E dump aki ta worde usa pa tira desperdicio di cierto cosnan, pero E ta hopi, e ta hopi usá? Sí, hopi usá pa e kompanianan ku ta nos kliente, ku ta bin tira, por ehèmpel, bo tin un demolition, construction waste, rosamento, i nos ta us'é pa e tapa e buraku grandi ku tin aki na Gavilan. I otro tipo di desperdisionan no ta permitibel aki na Gavilan. Nos tin nos team trahando kinanan ku ta kontrolá kua ta e sushinan ku ta drentando i si den e kaso kinanan konstatá ku tin sako di plastik òf otro tipo di sushinan di kas residensial, Nan no ta laga nan subi ki riba nan. Antes den pasado nos a tin e porta aki habrí i parti anochi hopi biaha habitantenan mes ta ta bin tira sushi ki riba nan, pero esaki ya kaba no ta e kaso. Ke men awor aki e lugar aki ta keda será ku su hefboom. Korektamente será i ta wòrdu monitoriá, kontrolá, wak si e klientenan ku ta bin hasi uso di landfill na Gavilan por tira sushi, si òf no. Esei ta pues e palabranan di Lionel Cruz cu ta un dje esnan cu dje boceronan, e representantenan di Serlimar, ta splica nos mas ariba e situacion cu tin aki na Gavilan. Un biaha mas, informacion cu nos ta treciendo, por lo pronto e dump di Gavilan lo keda cera pa e servicionan cu e ta dunando y na momento cu nan habri bek nos lo notifica nos televidentenan tambe y e comunidad di Aruba. Un biaha mas, Original Vidal, ami ta Nello Spit Andrade pa ATV. Bek pa studio. Wel, ta di remarca cu dicho lugar aki tabata den noticia caba pa un explosion e aña aki, cu a tuma lugar ora a deshaci di material explosivo di manera no responsabel y a causa hopi daño na cas den vecindario.